Bueno, aquí estamos haciendo la prueba carretera. Esta aquí es portada, motor 2.0, el mismo motor de la Hyundai, y este vehículo está presentando un ruido cuando uno acelera, como una vibración, como si se estuviera moliendo algo dentro del motor o la caja. No sé si se puede escuchar allí. Aquí la escucho, pero no sé si se puede escuchar en el video. Allí se escucha, suena como moliéndose algo. Vamos a revisar a ver qué está pasando, qué es lo que está ocasionando este ruido. Al cliente le dijeron que era el motor, un problema en el cigüeñal, en las bancadas o en las bielas. Vamos a revisar si efectivamente es eso.